presento. Mi nombre es Tania Belén Quinaloa Caluña, de la carrera Licenciatura en Enfermería de la Facultad Ciencias de la Salud de la Universidad Estatal de Milagro. A continuación les hablaré sobre los tipos de pulsos de la exploración al examen físico respiratorio. Inspección. Se hace durante el proceso de cefalocaudal, enfocando en las áreas torácicas cardiovascular. Palpación. Tocando ligeros toques, ya sea en el tórax anterior, posterior y lateral. Percusión. Técnicas sujetas a dar un diagnóstico al paciente. Auscultación. Maniobra física, ya que se va a ver en las válvulas del corazón. Hola, muy buenas tardes. Mi nombre es Tania Belén Quinaloa Caluña. Dígame su nombre, por favor. Javier Quinaloa. ¿Edad? 17 años. Bueno, a continuación procederemos a tomarle los pulsos. Bueno, para tomar los pulsos se puede hacer con el índice mayor y el índice menor. También se le puede tomar lo que es en el cuello, lo que es en el húmero y en el pie, donde se puede ver en el primer dedo y en el segundo. Y por último se puede tomar el pulso en lo que es el radio. Los ruidos respiratorios contienen en 4 pasos, como son el estridor, que hacen unos ruidos similares a los sibilancias, y el estertores, que contienen en el segundo lugar y hace unos ruidos chasquientes. Y el número 3, que es la sibilancia, hace unos sonidos muy chillones. Y los roncos, que contienen el 4 paso, hace unos sonidos ronquidos. Bueno, así he terminado este video y esperando que les haya gustado y les sea de mucho agrado. Muchas gracias.